Рамазан – это время очищения и единства. В Ахмеджите начало священного месяца отметили уникальным творческим союзом Крымско-татарского театра и Духовного управления мусульман Крыма. Sayğılı dostlar, menim yanımda Qırımtatar teatriniñ aktrisası, soñki vaqıtları ise özüni rejissör olaraq köstergen Dilâra hanım Acimambetova bulunmaqta. Dilâra hanım, hoş keldiñ! Ramazan adlı kontsertniñ rejissörı de olasıñız. Bu ğaye nasıl peyda oldı? Bu fikir teatr fikri. Teatrde böyle fikir peyda oldı. Teatr böyle programma bizim dinimizge Ramazan mubarek Ramazan ayına adalğan programma yapmaq. Soñ, ebet ki, biz tanışmaq, fikir tanışmaq istedik, biraz yardım içün daa bu meselede bizden yahşı bilgen insanlar müftiyatqa teklifnen çıqtıq. Olar bizni taqdirlediler, em de pek te qol tuttılar. Beraber çalıştıq, beraber yaptıq bu programmanı. Bu kontsert programmada hususan ilâhiler yañğıradı. Hususan tek ilâhiler. Allahqa olğan sevgimizni, onıñ büyükligini adap yazılğan şiirlerge bestelemek diniy yırlar. Dilâra hanım, añlağanıma köre, bu kontsert kene de olacaq teatrde. Olacaq, qısmet olsa, 28-nci fevral ve martnıñ yedinci künü. Yedinci mart künü olacaq, qısmet olsa, saat 16. В программу вошли 11 ilâhi. Каждая из них – это отдельная история о вере, терпении и любви. Мощные голоса артистов Крымско-татарского театра в сочетании с оркестром пронизаны глубоким духовным смыслом и многовековыми традициями. При подготовке этого концерта был, был использован материал, который э, собирал Джемиль-ага Кариков в своей книге. Вот, э, плюс э, на этом концерте будут презентованы четыре совершенно новые иляхи. Это авторские иляхи. Слова были написаны Раимом Оджа, музыка была написана Дилявер-ага Османовым, а аранжировка для оркестра была сделана нашим Ремзи-ага, театральным нашим аранжировщиком. Когда слушаешь иляхи, нужно слушать слова, нужно понимать manaçıq. Тогда оно будет полезно для самого себя, для самого слушателя. Şimdi biz onı professional derecede, yüksek seviyede, böyle ince saz taqımnen, orkestrden seçip aldıq muzıkal aletler, ud, saz, böyle, böyle şekilde, kemaneler. Sayğılı dostlar, Qırımtatar milliy drama teatrinde Ramazan ayına bağışlanğan Hoş keldiñ, Ramazan adlı kontsert programması endi başlandı. Men sizlerni davet etem, yürüñiz! Meni seniñ cemaliñden ayırma. Seni sevmek menim dinim, imanım. Açıq cennetniñ bütün qapuları, Allahtan rahmet dileyip olar, Başlay mubarek zaman. Anañ babañ bar mıdır? Çiçek aydır Derviş baba, Anam babam topraqtır. Hu, Alla, Alla demeyince, sabır ile de hu. Evlatlarıñ bir soyu, Ana ile başladı. Yarın iftarğa dostlar çağıralar, Diñle, oqula ezan. Программа «Hoş keldiñ, Ramazan» коснулась струн души каждого присутствовавшего. Не могу, aytıp olamayım, balalar, bilesiñ, men oturdım, köz yaşlarım keldi, onıñ içün aytmağa pek qıyın. Под впечатлением. Хотелось бы знать об этом больше, потому что интересно, интерес появился. Прямо аж в душу запало. В некоторых моментах даже немножечко прослезилась. O qadar güzel kontsert oldı, biz gürlendik, em de közler yaşlarımız töküldi. O qadar manalı, manalı ilâhiler pek tesir etti maña.